¿Qué tal? Soy Julián Romero. Les voy a hacer una demostración de cómo mejorar el sonido de una tarola al desacoplar los tornillos de las conchas. Este proceso le va a incrementar bastante la resonancia al tambor. Puede ser que no les guste a algunos productores o algunos bateristas que tengan más resonancia en su tambor. Yo particularmente siempre he buscado que las tarolas tengan mucha resonancia. Son una de las razones por las que luego escojo tarolas Yamaha. Las tarolas de tipo más secas, como que no me gusta el sonido muy bala, me gusta más un sonido con más resonancia. En este caso, una de mis tarolas predilectas es la Yamaha Dave Weckl de 14 pulgadas por creo que 5.5. Voy a hacer unas demostraciones de cómo suena. Ese es el sonido. Bueno, ya no oigo nada, pero bueno. Esto es el sonido que yo le pongo. Es que le bajó mucho a todo. Sí, entonces estábamos en el. Vamos a ver cómo quedó. Bueno, pues todo, sí picó un poco todo, pero vamos a volver a ajustar niveles. Estamos en 33 más o menos. Ok. Entonces este es el sonido de la tarola. Ya le había puesto yo roldanas de nylon a esta tarola. Lo que ahora conseguí fueron unas roldanas para las conchas. Entonces bueno, lo primero que voy a hacer es desarmar la tarola. Y para eso pues lo voy a hacer en tiempo real. Lo voy a tratar de hacer lo más rápido que se pueda, bajo la técnica que yo aprieto con dos llaves. Esta me la enseñaron en un video de Bob Katzen. No soy muy dado a apretar y a desapretar conforme a los cánones que te dicen que tienes que hacerlo con locks que sean casi opuestos, porque pues en realidad muchas de las tarolas ni siquiera tienen esa capacidad de que estén a 90 grados los locks opuestos que quieres desapretar. Entonces una de las maneras más seguritas que hay es pues empezar a desarmar con pequeños decrementos de tensión, de manera que no haya problemas a la hora de apretar o desapretar. Para ver si posteriormente les hago la prueba con el analizador de espectros, cosa que la verdad no me ha funcionado en vivo porque se traba y no es tan fácil enfocar en la cámara los dos. Entonces bueno, ahí va, ya casi está completamente desapretado el parche. Lo estoy haciendo en español porque muchos de los videos en inglés ni siquiera les entienden los que hablan español. Hace poco hice uno en inglés, está un poco más largo. Espero no tardarme mucho con no quiero tener 40 minutos de espera para que alguien se aburra viendo esto. Una de mis especialidades es la acústica, otra de mis especialidades pues, es la mecánica y otra es la batería. Entonces junto a las tres aquí para darle teoría. En pocas palabras, lo que estamos tratando de hacer es que la madera del vaso de este tambor no tenga resonancias agudas o no se acople la resonancia de las piezas metálicas que son más agudas, las resonancias con las resonancias más graves de la madera. Básicamente el problema de hacerlo así es que pues tienes un sonido de tarola que de hecho los tambores originales de Yamaha no vienen con roldanas de nylon en los tensores. Estas las he yo comprado después y sí he sentido que ayuda. O sea, le quita un agudito que tiene
el tambor Yamaha y que le llaman ringing o algo así. Es un problema que no, a mí en lo personal no me gusta. Me parece pues feo, ¿no? Un sonidito así como más agudo para grabar. Ay, no vengas. Entonces sí es este. Se usa. Tampoco es este. Oh, tenemos un problema. Las tarolas Yamaha Maple Custom a veces les ponen otro tipo de dimensión. Parece que es de las nuevas porque estuve desarmando mi tarola Yamaha Maple Custom anterior y no tenía ese problema que el dado no daba. Según yo debería de dar con el de 7, pero si no da con el de 7 debe ser el de 8 y pues hay que buscar cuál era el de 8, a ver si lo tengo. Sí, pues que sí tengo 8, ok, no hay problema. Sí, básicamente algunas de sus tarolas pues vienen con, exacto, con pues con tornillos diferentes, curiosamente. Ok, entonces fui a una tlapalería, por si a alguien le interesa, las encontré unas roldanas de nylon y de metal, las usan para los techos de lámina y pues nada, me gustaron mucho, yo las encontré cónicas, me las llevé a la prensa y las aplané para poderlas usar aquí. Y pues bastante pues buen resultado me han dado, entonces voy a quitar y poner en cada uno de los logs el tornillo, le voy a poner tipo ronanas en medio de lo que le conocemos como el log en inglés o la concha en español. Pues es una labor ahí como medio estar desarmando, armando y pues espero que no se aburran. Mientras tanto, pues ahí les voy platicando cosas de tips que luego me han resultado muy buenos para encontrar un mejor sonido de ataque. Yo soy la verdad muy clavado, ¿no? Muchos bateristas no les da por hacer esto. Si no te interesa hacerlo porque crees que vas a lastimar tu tambor o eres un poco torpe a la hora de desarmar tu tambor, pues mejor ni le busques, porque sí tienes que ser muy cuidadoso. Se te cae un desarmador en un parche y te puede abollar el parche. Entonces pues sí, eso es el riesgo de hacerlo, ¿no? Ahora hasta hoy me encontré con que puedo meterle también roldanas hasta el batch que le llaman, de donde se llama Maple Custom, que es se lo acabo de poner a la tarola Maple, y Maple Custom Vintage, muy buen sonido que agarró. Ahora, no las he grabado, pero pues, o sea, este video va a ser una comparación muy buena porque estás haciendo el sonido con el micrófono de medición, que es el que está ahí, es más plano, y el micrófono que yo traigo, que es un micrófono de lavalier, que estoy batallando con el audio por tontito porque le puse ahí un feedback sin querer en el video en inglés. Entonces por esa razón estoy haciendo este video en español, porque yo creo que primero los de habla hispana, ¿no? Ya después vemos si hay anglosajones que les interesa oír choros en inglés de un mexicano. Pues yo empecé haciendo este tipo de labores hace tiempo, pero no había encontrado yo roldanas que me funcionaran para los logs. Alguna vez los hice con unas roldanas que conseguí en la fábrica en la que trabajo, que son más chiquitas, ¿no? Son, a ver si se ve. Se alcanza a ver ahí. Ahí no, foca. No, foco.
A ver, ahí está, mira. Esa roldana, chiquita de nylon, Nylamid se llama, o Nylatron, o no sé qué. La usaban en motores, yo la agarré, se la puse a algunos, logs. La bronca es que, si se dan cuenta, pues ¿cómo se llama? O sea, el área de la roldana de metal es demasiado grande. Y como es demasiado grande, pues no hacía gran cosa para eso. Principalmente por esa razón yo no encontré que mejorara el sonido. Pero bueno, ahora que he andado en la calle me encontré con estas roldanillas que las usan para los techos de lámina. El problema pues no es fácil de solucionar porque en México no encuentras tanta variedad. Casi estaba yo pensando hacer un herramental para hacer mis propias rolanas hasta que me encontré que había estas, no tuve que pensar en hacer un herramental. Ahí en donde trabajo les da por hacer todo tipo de cosas, pero son caras, así como para andar jugando mi hobby de hacer batacas más resonantes, pues no. Entonces es bastante interesante por la razón que pues estoy desacoplando metal con metal, digo metal con madera. Ya viene con pues con una capita de plástico que ayuda. Sin embargo, los Yamaha nunca han sido como muy clavados en desacoplar realmente el sonido, ¿no? Entonces, las únicas baterías que realmente he visto que se preocupan por eso fueron estas Sonor de la serie más cara, la serie Designer, y también de las Brady también vi que algunas batacas lo hacen. Aquí en México el Edgar Álvarez les llega a meter algo de desacople a sus tarolas, pero pues, la filosofía de cada quien, las tarolas que está haciendo Edgar, que son las de Fig, las hacen con una filosofía en la cual los vasos los hacen como si fueran congas, como pedacitos de madera, que los van uniendo con pegamento. Y a mí como que el sonido súper denso de una tarola así pues no me acaba de gustar. La tarola más densa que tengo es la Pearl Reference, y esa más bien es de una sola, bueno, es rolada, ¿no? O sea, son capas, pero es muy gruesa, es como de 1 pulgada de ancho, y pues eso es bastante bueno para el caso Bueno, vamos a empezar a hacer el otro, que esta ya es un poquito más latoso, porque como tiene el bordonero, pues no se lo voy a quitar, o sea, nada más voy a desarmar el aro, y a la hora de desarmar el aro se va a quedar pues tenso lo demás. Esta tarola tiene su historia chistosa. Hay un chavito que bueno, más bien no me la vendió él se la vendió a alguien porque chocó su carro, y a la hora que se la vendieron a alguien que tenía como un estudio de grabación, quería vender toda el set de Maple Custom, pero pues yo más bien nada más le compré la tarola. Creo que fue hace como unos 12 años, y yo soy muy feliz con esta tarola. El caso es que he tenido la oportunidad de comprar luego tarolas de estas de Hueco de 13 y luego la de aluminio, pero la que más me gusta a mí es esta de 14. Como que la de 13 pues es un poquito, le falta como crack, y lo que hice fue ponerle el aro de maple, a ver si con eso agarrar un poquito mejor sonido, pero la experimenté en vivo y como que no les gustaba mucho a mi banda de allá de funk de Inglaterra. Ahora esta
pues esta también no la he probado en vivo, pero sí tiene muy buen crack. La de 14 sí tiene buen crack. Este es ya el modelo viejito, como de, yo creo que de hace unos 15, 20 años. La primera vez que yo las vi, me enamoré de ellas. Bueno, en alguna de las ferias de Yamaha del 94, del 92, no me acuerdo ya. Pero son caras, son bastante caras. Fue hasta que empecé a trabajar que pude, o sea, poder tener dinero suficiente para una de estos instrumentos. Entonces, pues se tiene que quitar el parche para, digo, para poder, le tengo que quitar todos los tornillos para poder quitar el log o la concha, ¿no? Pues si no, no se puede quitar, para volverle a poner sus tornillos. Ahora, también estos tornillos que tengo aquí, bueno, aquí ya pensaron los de Yamaha en ponerle desacopladores de plástico a esta. A la otra no le habían puesto y yo se los puse y quedó súper resonante. Pero bueno, esa es la cosa. Una vez no sé si se llama Hagi o algo así, un señor japonés que se supone que era el que las diseñaba ya, vino una vez con Akira Jimbo a una de las clínicas y no hicimos gran química porque creo que le pregunté algo como que le molestó. Tenía yo un tambor de 12 pulgadas, un recording, que le compré al Pepe Ocaña, que en paz descanse, y el cabrón me lo vendió pues roto. Pues digo, no roto, pero fuera de, ¿cómo se llama?, de redondez. No sé cómo le llegó a él. Él dice que Rollis de allá de McAllen o de Laredo se lo había vendido mal. La cosa es que pues, yo no encontré cómo afinar muy bien ese tambor y me encabronó, porque pues yo pagué una buena fortuna por él. Y yo llegué con Hagi a decirle, oiga, usted, ¿cómo le hago para componer un tambor fuera de redondez? Y el güey me dijo que no se podía. Y se molestó, como que no esperaba que le fuera yo a preguntar algo así de pues de molesto, ¿no? Porque para ellos como que vienen pensando que todo el mundo les va a decir sus tambores son lo mejor. Y pues lo chistoso es que posteriormente conseguí yo otro tambor de la misma serie con el mismo modelo y el de 12, y ahorita los tengo casi, o sea, no encuentro yo diferencias de sonido. O sea, como que tantos años estuve yo buscando que iba a sonar mejor o algo, y no, es hasta me acuerdo haber deformado el aro de ese, con un amigo que de repente nos pusimos, y es que había como una diferencia como 1 milímetro entre cada uno de los diámetros opuestos, ¿no? Realmente pues eso ya es mucho. Entonces pues así estuvo la cuestión de los tambores Yamaha con Hagi. Y pues como el güey creo que ya se retiró, ya no le encuentras, ¿no? Para preguntarle ahora, oye señor Hagi, ¿y por qué no le pusieron roldanas de nylon a sus baterías, caray? Si lo que buscan, o sea, ahorita que hasta con la serie Fénix lo que buscan es que suenen graves y fuertes y resonantes, pero en realidad Yamaha no ha sido pues es una compañía que se distingue por tener tambores demasiado resonantes. De hecho, sus sistemas de montaje de ahora, aunque dicen que están muy parecidos a los rims, yo no creo que resuenen así tanto. Sin embargo, en alguna vez el mismo Akira Jimbo explicó en algún video o algo que él prefería que los tambores, los toms, no resonaran tanto. Mientras que yo pues, descubrí que entre más resonaran, más me gustaban. Entonces, pues le ponía rims a batacas Yamaha, le ponía lo que podía yo para mejorar el sonido. Entonces, digo, pues eso, ahorita no estoy apretando los logs bien, sí, se los estoy,
¿cómo se llama? Los estoy nada más apretando al calce, porque si esto de la apretada yo normalmente lo hago pues al final, o sea, ya cuando ya están todos los tornillos puestos, empiezo a apretar y trato de que no apriete de más la tensión. Una, puedes romper el tornillo con excesivo torque, de apriete, y dos, puedes ¿cómo se dice? Pues ahogar el sonido, ¿no? del tambor. Si tú, o sea, un material resiliente, que es este caso el hule, o sea, el caucho, si lo super aprietas, pues ya no tiene esa propiedad resiliente, porque como que se hace demasiado rígido, ¿no? Y la idea de esto es un sistema más a resorte, que tengas la capacidad de que las frecuencias de resonancia de fundamentales que generas en cada sistema, en este caso el metal, que va a resonar más a una frecuencia más alta, se desacople totalmente, y entonces es como si le pusieras un filtro al tambor y le quitas esa resonancia al tambor, en donde ya todas las frecuencias parásitas del metal que no quieres que se oigan, se las quitas. Lo que sí pasa es que empieza a resonar más puro el tambor. O sea, se oyen como los armónicos agudos más claros, se oye más fuerte el tambor, por cierto. O sea que, pues, si tus compañeros de banda no les gusta tu sonido de tarola como es, tal vez no les guste tu sonido de tarola ahora, que le pongas roldanas a esto. Pues a mí, como siempre, me ha sido intrascendente de lo que digan estos cuates. Siempre llegan y me han dicho que no les gusta mi sonido de bataca, o sea, que por qué tengo tan abierto el sonido de bombo, que pues debería de ser más seco, que ay. Y luego tocamos en vivo con buen PA y se mueren de la impresión de lo bien que suenan estas batacas cuando las tienes así bien microfoneadas y bien armadas. Es aquí en México, bueno, apenas muy pocos bateristas mexicanos se enclavaron en sonido. O sea, de los poquitos, el Alfonso André, que sí se clava mucho en poner su mezcla tipo con consola propia interna, luego saca el PA, o Pedro Galindo, sí. Total que bueno, yo soy de los batacos entre ingeniero de sonido, ¿no? O sea, que busca pues la excelencia del sonido, así. Y pues desde chavito, desde muy chavito, tenía una bataca de esas de Guatemala 100 que eran muy malonas, y quién sabe qué más era, porque era muy mala, muy seca. Pero en esas bataca empezaba yo a aprender cuando tenía como 12 años, y luego me fui por una Tama SwingStar de mediados de los 80s. Sonaba más o menos, no era la maravilla, pero yo le puse rims y sí la hice sonar mejor. El bombo tenía mucho ponche, pero pues al final me fui por batacas más finas. Y las que más me han llegado a mi vida pues han sido las Yamaha. No significa que sea endorser de Yamaha ni nada por el estilo, pero sí tienen mucha consistencia de sonido. Son de sonidos muy redonditos y muy fáciles de afinar. Sin embargo, pues yo no tengo problema de irme por una bataca de la serie cara de las marcas reconocidas, ¿no? Incluso hasta Mapex ha hecho buenas batacas. La que a mí me parece el Rolls Royce de todas es la Designers de Sonor, o las DW Collectors, siempre y cuando hagan lo que yo les diga, ¿no? Yo no quiero que le pongan refuerzos a los tambores, aquí los aros de refuerzos, eso sí no me gustan.
por la misma situación que siempre he querido el sonido puro, el sonido más resonante que puedas dar en el tambor. Y curiosamente yo le compré una bataca al Gedovius, que era una DW de bombo 16, y esa bataca pues tiende a ser así, ¿no? Es de 4 capitas o algo así, tiene como 5 milímetros de espesor, y le pusieron no le pusieron refuerzos. Los tambores son chiquitos, son como short stacks o no sé cómo le llaman, pero son muy cortos, son como de 5,5 pulgadas de espesor. Y pues nada, suena muy bonito, o sea, suena mejor que la Maple Custom. No suena muy fuerte, es el problema de una bataca muy delgada de madera, pero en el vaso. Pero pues si te gusta el sonido muy resonante, pues, le pones microfonía y ya está, ¿no? En vivo no debe pasar nada. El caso es que, pues bueno, estamos en la fase final de apretar. Sin embargo, voy también a dedicarme a hacer la labor de ponerle el roldanas a esta batch, que es el logotipo de la Maple Custom. Porque si vas a ser consistente, hay que ser consistente con todo lo que hagas, ¿no? En este caso, si ya le pusiste roldanas de nylon, digo, de hule a esto, a todos los logs, pues también se los vamos a hacer a los otros, ¿no? A este tambor no le encontré la frecuencia de resonancia al estilo John Good de la empresa DW, porque pues ¿cómo le hago eso si tiene todavía el entorchado? Se va a ir un desmadre. Entonces mejor no lo vamos a hacer. Vamos ahora a irnos a esta no es. A ver, esta. No. No, tampoco. Este sí era, ¿no? Sí, este sí es. Ok. Si quieren hacer más visible esta situación, vamos a ver si así se ve. Sí, yo creo que sí, ahora está acá. Ok. Bien. Entonces, les ponen roldanas de presión y aquí tengo mi roldonario viejito, ¿no? Las quité de otra bataca y algunas están como más golpeadas que otras, no son así como que muy concéntricas. Le estoy poniendo 2 de estas por payaso, porque pues porque no, porque si tengo muchas pues le puedo poner. Básicamente si le pones más pues vas a tener mejor aislamiento vibratorio de la vibración, ¿no? Esa es la idea. Entonces esa va entre la roldana metálica y la roldana la tuerquilla. Ahora la tuerca, acá está. Y volvemos a apretar con el recomendación, si pueden consíganse una herramienta de estas para cuando hagan sus cosas de tambores. ¿Para qué? Pues para que aprieten con más facilidad que si se ponen a tratar de apretar con un periquito y que con el periquito no se puede. Ajá. No es nada del otro mundo hacerlo, pero si lo haces con la herramienta adecuada, pues lo haces mejor, más rápido y ya, así funciona. Ok. Bien. Vamos a quitar. ¿Cuál está mejor? Este se ve bien.
este video lo quiero hacer lo más rápido posible y nunca lo hago tan rápido como puedo hacer. No sé si les aburra tanto choro mareador. Son mis historias de Bataca. Pero bueno, yo no he visto a nadie que lo haga, ningún nadie te lo explica. Entonces bueno, yo creo que si hay alguien que le interese hacerlo, pues bueno, ya le estoy mostrando que sí se puede y que sí mejora el sonido. Esto ya algunos bateristas dicen que es demasiado, que ya no lo harían. Yo siempre lo hago, me gusta hacerlo, me divierte pues la mente del científico, ¿no? Que está siempre experimentando y buscando nuevas opciones. Y pues ahora faltan las roldanas, sí, faltan roldanas. Ok. ¿Qué más les puedo platicar? Pues esta tarolita me encanta, tiene una ventaja que no tienen las demás tarolas que son de un solo entorchado. Cuando tienes dos entorchados, puedes tener un entorchado de un material más, ¿cómo le llamas? Pues más duro y uno más suave, ¿no? Entonces, aquí en la teoría de las tarolas, algunas veces uno busca un material más duro para un sonido más brillante. ¿Ok? ¿Sabes qué? Que ya hizo pomada una de las roldanas. Entonces, pues, sí es bueno ponerle bien una roldana que no esté muy golpeada, porque si no, pues falla. Vamos a ponerle unas mejores, porque no digo. Este se ve bien. A ver, otra que esté bien. Esta está bien. Sí, pues mi tip para estas tarolas es yo se lo oí a alguien, no recuerdo ya quién, de Ciudad de Huaco, que uno de los entorchados lo pone más apretado que otro. Entonces eso hace que cuando tú quieres tener lo mejor de dos mundos, o sea, que sea muy sensible el entorchado, pero a la vez que se oiga crack, pues usas eso, un entorchado más apretado y uno más suelto. El sonido de estas tarolas es mucho mejor que el sonido incluso de la Ludwig Super Sensitiva. Y esto lo digo con conocimiento de causa, porque yo acabo recientemente de adquirir mi Super Sensitive, y estuvo bien, no estuvo mal, porque sucede que en las Super Sensitive, bueno, las tarolas en general ya no las quieren hacer C-bedded, que le llaman en inglés. C-bedded es un proceso raro y que no entiendo muy bien cómo lo hagan, pero se trata de que a la tarola metálica le ponen un proceso en el que el metal, o sea, tu shell de metal lo hacen de una sola pieza, y eso ayuda a que el sonido de la tarola sea más sólido, más pues más grave, ¿no? Más resonante, no sé. Y pues de chisme dicen que las tarolas Ludwig siempre han sido hechas así. Las tarolas Yamaha viejitas, como hasta no sé, mediados de los 90, también eran así. Entonces cuando uno compre tarolas metálicas, si quiera que suenen bien, pues tienen que ser C-bedded. Cosa que no es, pues no es muy fácil de que ocurra ya por culpa de eso, ¿no? O sea, no es. Finalmente terminamos, ya apreté todos los tornillos, todos tienen
aislamiento de vibración. Entonces pues vamos a poner el parche de arriba y pues ya vamos a luego poner el parche de abajo. Ya vamos a terminar y vamos a probar qué tal se oye. Volviendo al tema de las tarolas metálicas, ya se me fue la idea, pero básicamente tienes que tener o al menos los mejores sonidos de tarola siempre eran como medio con cuerpo. O sea que a nadie le gusta una tarola que suena demasiado aguda nada más, sino que lo que se busca es que tenga armónicos en la parte media y grave. Generalmente sonidos feitos así son los que tienen demasiados agudos, demasiados y no tienen graves, ¿no? O sea, pues suena como como que no tiene cuerpo. Y independientemente que hay bateristas que aprietan hasta lo tope la tensión en una tarola, siempre si el tambor tiene fundamentales en su frecuencia graves, ahí permanecen y se oyen con cuerpo. Entonces eso es lo que luego falta, ¿no? En una tarola. Y lo otro que también luego molesta es que tenga demasiados agudos. O sea, una vez hice un comparativo así rápido de una tarola similar, una recording de 14 por 6,5, que tenía la mía tenía ya las roldanas de plástico de nylon, y la de mi amigo no las tenía, y entonces pues era espantosamente más aguda en los armónicos, y a mi juicio pues eso no es así como que muy bueno para grabar, ¿no? O sea, tú a la hora que tienes un tambor, de por sí los micrófonos tienden a promover frecuencias agudas y las resuenan mucho. No sé, y tú tienes una tarola con muchísimos agudos, pues ya sabes a qué te vas a enfrentar, como al ringing. Y ese ringing a mí pues no me gusta. Ok, más o menos una tensión ahí tensa, pero no muy tensa. Esa sería como... No se va a oír bonito porque todavía no apreté ok. Espérense tantitito y ahorita ya va a empezar a sonar. Ok, hablando de roldanas de nylon, normalmente pongo yo roldana de nylon y roldana metálica. O sea, la roldana metálica pues ahí está, existe siempre, te la ponen de cabecera en las batacas. Y lo que yo hago es, pues si se la quito, le quito masa metálica, pero luego la roldana de nylon al deformarse se me lastima, ok, y cuando se lastiman pues ya no aprietan homogéneamente, entonces pues prefiero no hacerlo, ¿no? Prefiero mil veces dejar la roldana de nylon. Sí, o sea, la roldana de nylon tiene que ir abajo, para que no haya bronca. Ese también es un dilema, ¿no? Se la pones abajo, se la pones arriba del metal. Si se la pones abajo, van a hacer contacto metal con metal. Y lo que no quieres es que hagas contacto metal con metal, porque el metal se acopla y vibra con el otro metal y se hace ahí otro sistemita ahí de más agudo, más la vibración. Entonces pues no se trata de eso. Entonces por eso la pongo en medio, es como para aislar el sonido del aro del sonido de los tornillos, de los aprietes de los conchas o de los lugs. Entonces bueno, pues así es como yo lo he estado haciendo. Antes no me importaba, a veces los ponía antes, pero ahorita sí me he clavado más en eso. Batacas como las Ludwig Super Classics de ahora, ya les ponen, a todos los tambores ponen nylon, pero pues ninguna bataca les da por cuidar eso de ponerle o sea, de aislar bien los tornillos
de las conchas de la madera. Y pues sigo molestando con esa idea. Si lo logran hacer, no se van a arrepentir del sonido, porque las mejores batacas del mundo, las más caras, sí piensan en eso y se lo quitan. Entonces, si logran desacoplar metales, pues van a sonar batacas más al estilo denso, como las de las Sonor Designer. El mejor ejemplo que hay ahorita, yo creo, es el Gavin Harrison, su sonido de bataca. He terminado, por fin. Espero no haber aburrido a nadie. Y si alcanzaron a ver el video, pues muchas gracias. Vamos a hacer la prueba ahora sí. El sonido. Ahí está. Bien, voy a bajar los niveles. Y vamos a sonarla. Yo lo oigo más resonante, más crack, más agudito también, o sea, más clarita. No quedó a la misma tensión que la anterior. De hecho, pero quedó como... Yo no las uso una tensión así como muy media. Me gusta más apretaditas que media. La razón es que, al menos para mí... Ay, se acaba de caer mi micrófono. Al menos para mí ese es el sonido que me gusta, ¿no? Como más controladito. Y como le pego muy duro, pues entre más apretadito esté toda la tarola, eso da la capacidad de que, pues, no sé, de que transfiera a través del PA y todo se oiga como más sólido, ¿no? Entonces, normalmente aprieto como una tercera más arriba el parche de abajo de mis tambores, y en las tarolas a veces hasta una quinta más arriba que el parche de abajo. Eso me da... Algunos bateristas dicen que eso ahoga el tambor o lo... Sí, hace que ya no resuene, ¿no? Pero a veces lo que quieres es eso. Aunque cada quien con su sonido, ¿no? Yo soy fan de un sonido más como el de la tarola de Weckl en sus discos, o de Vinny Colaiuta, o de incluso el Alfonso André, ya ahorita, que antes la apretaba, ahora ya no la aprieta tanto. Muchos bateristas, que entre más viejos se hacen, más intolerantes se hacen a los agudos, ¿no? Entonces, incluso el mismo Patricio Iglesias, que las apretaba mucho, ahora ya no le gustan apretadas. A mí me siguen gustando. Voy a probar la última tensión ahorita que ya quedó más a mi gusto. Y ahorita les muestro, pues, cómo suena, ¿no? Ahorita lo oí como que un poquito fuera de mi gusto. Va. Pues ahí los dejamos ya. Ya me voy.